Berbagai macam cerita, semua serba ada. Ajak semua saudara Hei. dan juga Ada mana? tetangga. Ini mau nganterin pesan Bapak Toim. Nah, cocok. Udah, ntar gue jelasin sono. Eh, udah. Ini mau kan malam minggu kan tinggal 3 hari lagi nih. Nah, gue dapet kabar katanya di kampung baru ada yang hajatan, hiburannya cokek. Ya udah, kebetulan duit hasil kuli ngoret dari pemandor mana? Itu aja kita pakai bekal ngibing. Nah, justru itu pemandor lagi keluar kota, duitnya masih di dia. Ya, gagal dong gua ngibing. Tenang, lu jangan berkecil hati. Masih banyak jalan menuju Roma. Emang di Roma ada cokek? Ada ya? Tahu. Kalau nggak ada cokek, orang Roma hiburannya apa? Apa ya? Ini nonton Menara Doyong kali mah. Berarti emang bener nggak ada cokek ya? Udahlah, kalau Roma diurusin mah. Tapi bentar, Wok. Kalau biskuit Roma dari Roma juga? Bukan, warung Bogirok loh. Udahlah. Nih, Aduh. gua dapet cara nih buat kita dapat duit buat ngibing malam minggu. Emang lu bisa dapat duit secepat itu? Ilah, nih. Gua bawa sesajen buat kita minta nomor di patok bertuah, mau. Oh. Ya udah dah, kalau gitu gua ngikut lu aja dah. Yang penting gua bisa ngibing. Udah, jadi. Woi, Ah, kalau ngobrol di situ, mana pesanan gua? Iya bang, maaf Bang, ya. Nih, dia gara-garanya saya langsung diajakin ngobrol. Nih, nih. Nang, Mbak. Hei, udah sesuai aplikasi, tinggal eksekusi. Udah, ini bagaimana? Jadi ora? Jadilah. Ayo berangkat. Ayo. Wok. Hah? Emang ada ya orang ngimpo sore-sore? Mo, kalau orang pikiran udah buntu, kagak ada yang mustahil. Sekarang gue tanya sama lu, emang lu berani ke tempat begini kita ngimpo malam-malam? Ya gue mah tergantung lu. Kalau lu berani, ya gue berani. Nah kan gitu, gue nyuruh berani. Lagi juga nih, kabarnya itu patok bisa pindah-pindah sendiri. Waduh, udah banyak orang pada saling tuntut kayak gitu patok. Kecil dah harapan gue bakal ngibing. Makanya dari itu ini gue bawa mediatornya biar kita bisa dapet itu dari patok. Yaudah, yaudah. Lu cari jalan apa? Iya. Wah, ini tempat sepi amat sih. Ya ilah, ini gede. Lupa sama gue berdua diem-diem. Serem, Wok. Kagak ada tempat yang ramean apa? Om di pasar lu pengen rame. Mana ya itu patok? Mau apa kedua anak manusia ini mendatangiku? Apa jangan-jangan dia disuruh tuan tanah untuk memindahkan aku? Tapi sepertinya mereka berniat lain. Takkan kubiarkan. Ini sama. Gimana ya? Tuh nakut-nakutin. Udah be, lu mau ngibing ora? Mau. Yaudah ayo, ayo jalan lagi cari lagi. Udah diem-diem, dia takut jadinya. Menurut kabar burung, Mo, patoknya di daerah sini nih. Ya, gue nggak tahu di mananya. Ayo, kita berpencar untuk mencarinya. Bareng-bareng aja dah. Gue takut mau patok yang salah. Nah, deh. Yaudah dah, lu di belakang gua aja. Bener nyari Mo. Bagaimana sih? Ya, iya. Ini kita ngapa nyarinya? Kayak nyari balang begini. Ilah, Mo. Menurut kabar ya, patoknya takut ngumpet. Emang patoknya kayak gimana sih? Pendek. Tapi dibungkus kain putih. Mana ya? Kain putihnya diketnya pakai karet. Nah, menurut kabar begitu, Mo. Pendek segini. Iya, dikit pakai kain putih pokoknya pendek. Tidak salah lagi. Itu di sana patoknya. Ayo cepetan, kita keburu dia hilang. Ayo, ayo. Sudah kuduga, kedua anak manusia ini memang mempunyai niat yang berbeda. Takkan kubiarkan. Lah, kagak ada, Mo. Kemana ya? Oh, tadi di sini kan ya? Iya, makanya. Kok hilang ya? Berarti benar, Mo. Apa kata kabar burung itu? Bahwasanya patok itu bisa berubah-ubah tempat. Udah deh, Wok. Urungkan saja niatmu, kawan. Takkan kurungkan niatku ini. Karena proses tidak akan mengkhianati hasil. Baiklah, akan kutemani prosesmu, kawan. Ayo. Ayo, kita cari lagi. Mantap, Mo. Wok, ada Wok. Patoknya mendekat, Wok. Cepat. Ini saatnya. Wahai kau penunggu patok. Aku bawakan kesukaanmu, tapi dengan syarat beri saya 4 angka. Wah. Kagak dimasak dulu ini. Hah? Hah? Astagfirullahaladzim, makanan setan ini mah. Ajak semua saudara dan juga tetangga. Gue punya solusi. Gue lupa teksnya. Mana pesanan gua? Saya lupa. Nih, Allah, ntar lagi gua astagfirullahaladzim. Nah, ya situ tuh, pas tuh tadi. Berarti benar. Apa kata? Kabar burung. Iya, itu kabar burung. Kata burung. Mending kita tonton. Apa? Anjing lama banget. Anjing apa ini muka lu? Itu gua anuin, gua dandanin, gua berantakan. Mo, buset deh. Gimana sih lu? Begini deh. Aduh. Berkomedi, berkreasi, berkomedi, Bawa goblok. Ya udah. berkreasi. Udah. Ish.